Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los saib na, saib nim no ua nyab mas yom. Kuv ua nyab mas na, ua nyab mas pub rau nyuj lub caij ntuj qhua na. Cov no yog nyab mas no lawv hu tias, peb Hmoob hu tias nim no ib yam li ua zaub qaub na yom, ua zaub qaub na. Es koj tau pub rau lub caij ntuj qhua los yog yus noj lub caij ntuj qhua ntawd na yom, ces nws kuj ua lawv kha na yam li zaub qaub yam li Hmoob ua ntawd na. Tab sis mas Nplog lawv hu tias nyab mas na yom. Koj muab cov zaub coj los tsuav mos mos ces coj los ntim rau lub hnab no na. Ntim rau lub hnab no ces yus mam li muab hnab yas tso ua ntej yom, ces koj mam tso lub no tshooj thiab ces koj ntim rau hauv ces koj mam li laij a kaj tawm yom, laij cov a kaj tawm kom txhob muaj cua nyob rau hauv na. Yog tias koj cia muaj cua ntau ntau nyob rau hauv ces nws yuav tuaj yeem ua rau nws tuaj pwm tau na, ces thiab nws lwj yom. Ces yog li ntawd, hnub no kuv coj peb sawv daws los saib na hais tias zoo li cas yom. Ib txhia tias ua tau tab sis nyuj tsis noj no na yom, ua tau nyuj tsis noj no ces hnub no kuv muab coj los sim rau peb sawv daws coj mus saib seb nyuj puas noj na. Coj sawv daws mus saib. Ntawm no yog ua tau ob hnab loj lawm. Cov hnab loj no ib hnab no muaj li ntawm 500 ha 600 kis lus na cov no na. Ntau kawg nkaus thiab. Yog koj pub caij ntuj qhua ces yeej, yog ib tug xwb ces yeej txaus li na. Yog ib ob tug ces yeej txaus li thiab na. Tam sim no mas tsw qab ntxiag xwb, koj los ze ne ces tsw qab ntxiag xwb yom. Ces nyob rau hauv no nws tab tom ua, twb ua tau yog ib hlis ntau no los yog los ob hlis lawm. Ces cov zaub no koj mam li, koj thaum koj pib ua li ntawd los mus ces koj suav li ib hlis tej ntawd xwb ces koj muaj peev xwm pub tau na, yus muaj peev xwm coj los pub tau ntawd. Ces koj kev phav xas no yog koj ua tau zoo zoo na yom, koj txawj ua dim pa no ces koj tuaj yeem muab cia tau li ntawm tsheej xyoo los laib na, ib ob xyoo los laib na. Yog yus ua tau zoo zoo es txhob ua dim pa nws txhob lwj na yom. Ib yam nkaus li peb cov zaub qaub xwb mas yog tias koj nim no ua zoo zoo koj txhob muab qhib na yom, ces koj tso zoo ntawd ces yeej kav ntev heev. Yog yus muab nws ua dim pa lawm no ces nws kuj tuaj pwm ib yam nkaus zaub qaub yom. Ces yog peb ua li no peb txhob muab qhib li ces nws kuj kav ntev heev os, txog xyoo los yeej laib na. Ces xyoo no kuv nyuam qhuav pib ua ob lub no, ob hnab no seb nyuj puas noj li cas yom. Vim rau qhov peb teb chaws no mas teb chaws toj siab ces lub caij ntuj qhua ces tsis muaj zaub kiag li, caij ntuj qhua na mus lob ub lob no rau nyuj noj xwb ces yog koj ua tau cov no ces nws kuj pab tau ntau tshaj plaws thiab na. Cov no mas nws kuj tsis muaj phum ntxiam tsi na, no nws tsis muaj phum ntxiam vim rau qhov tias koj tsis muaj xam khe mis nyob rau hauv yom, yus tsuas yog tias muab ntsev muab kua kab tsib rau tej ntawd coj los mus do rau es kom nws qab, kom nws qab thiab nws tuaj yeem mas tau zoo xwb na yom, ib yam li peb ua zaub qaub xwb mas yom, los muab ntsev nrog xwb na. Ces cov zaub nws yeej tsis muaj phum ntxiam na, nws yeej tsis ua rau mob plab tej los yog zawv plab tej na. Ces yog leej twg nyiam no los cia kuv ua qhov no sim saib, yog tias nyuj noj no ces sawv daws ho coj mus sim ua thiab yom. Ces kuv coj peb sawv daws los mus saib cov me yom, kuv kuj ua tau ib co hnab me rau hauv no thiab. Cov hnab me no mas, cov no ces nws ua tej hnab me me no ces koj pub yooj yim na. Koj qhib ib hnab xwb ces nws pub hnab no tag koj mam li qhib hnab tshiab yom, ces nws kuj yooj yim. Ho yog koj ua hnab loj loj no ces ib yam li ob hnab dhau mus ntawd ces yog thaum koj qhib lawm ces nws yuav tsum yuav xiam yom, ces koj yuav tsum tau pub pub kom tag os. Mas yog yus ua nim no coob coob tus, yus kaw coob coob tus mas koj ua cov hnab loj kuj zoo dua. Ho yog koj kaw ib ob tug xwb ces koj ua cov hnab me no ib hnab ib hnab me no ces nws kuj zoo dua vim rau qhov tias yog koj qhib lawm ces koj yuav tau qhib mus kiag lawm no na yom. Ces kuv yuav muab cov hnab me no coj mus sim hais tias rau peb saib tias seb nyuj puas noj na, thiab kuv muab qhib saib seb zoo li cas yom. Saib no yom. Ces yog hais tias koj ua tsis zoo ces nws zoo li no na yom, yog hais tias nws tuaj pwm li no ces nws tsis zoo pub heev os, qhov tuaj pwm zoo no na, vim rau qhov tias nws nyob rau saum toj no mas nws raug cua na, nws muaj cua vim thaum koj laij cov cua no ces laij tsis tag ces nws raug cua. Tab sis koj yuav pub, koj yuav tsum mus pub rau theem hauv qab hauv no, theem hauv qab no koj mam pub theem hauv qab no. Koj txhob pub theem xub tauj theem no vim yog tias theem no mas nws raug cua ces nws yuav tuaj pwm li no na yom. Ces koj ua zoo zoo, yog koj laij cua zoo zoo ces nws tsis tuaj pwm li cov hauv no li ne. Cov hauv no mas tsis tuaj pwm li ne. Tsw qab ntxiag xwb na. Ho Ho yog nws dub dub li no lawm no ces tsis zoo pub na, dub dub no ces tsis zoo pub. Ho koj txhob pub cov saum toj no yom, vim rau qhov saum toj no ces nws dim pa, nws muaj pa nyob saum no ne yog. Ces koj poob cov no tshem tawm koj mam li pub cov hauv qab no na. Ces peb nqa mus sim pub seb nyuj puas noj na. Ces thaum xub thawj no mas koj txhob muab cov dub dub no na yom, cov no mas koj txhob pub, cov no mas nws nyob saum toj ces nws dub no ces nws noj na. Nyuj thiaj noj tam sim no. Mas koj tsum tshem cov dub dub no ua ntej tawm yom. Tshem txheej saum toj no, txheej saum toj no mas nws tsis zoo na, yog dub dub zoo no ces tsis zoo noj. Koj txhob pub qhov no na. Qhov no yog qhov yus laij cua tsis laib na yom. Cov zoo no mas koj txhob pub os. Koj tshem txheej saum toj no tag. Ne, txheej no thiaj zoo pub na. Txheej daj daj ho tshiab no mas thiaj zoo pub na. Ces peb sim pub seb nyuj puas noj yom. Ne, nej saib nyuj noj tshaj plaws na ne. Saib no yom, thaij no. Na, no na, nej tias nyuj tsis noj na, pub no ne, nyuj noj npaum no na ne. No, ces cov nyuj koj pub tshiab tshiab mas tej zaum nws tsis tau lwb heev na, ces koj txhob rawm pub kiag tib npag, koj pub tshiab tshiab ces koj tsum muab pob xum nrog cov nyuj ntsuab na yom. Ib yam koj tsuav cov ntsuab nrog pob xum me me rau na yom, ces kom nws noj ib zaug nws lwb na, ces nws noj li. Noj zoo npaum no na. Qhov no yog cov nyab mas yom, peb ua pub lub caij ntuj qhua xab npais li na. Mas cov zaub no nws yog thaum koj ua nws zoo li no lawm no ces nws xiam thaj a has no, ib yam li lawv hu tias thaj protein no mas nws xiam li 2% lawm na, xiam li 2% xwb. Nws kuj tsis xiam ntau na, xiam me me xwb na. Ces nws yeej zoo dua koj mus pub kav tsawb los koj mus pub tej nyuag no yom. Nws cov no mas zoo tshaj na. Nyuj noj npaum li no na. Nej saib no yom. Nyuj noj ib yam nkaus. Ces lub caij ntuj qhua mas nws tsis muaj dab tsi noj lawm yom, ces nws yuav tsum xyaum ces nws noj mus li xwb na. Ces leej twg nyiam ua no los nug tau na. Koj ua lub caij zaub nyuj no ntau yom, lub caij nim no yus cov zaub nyuj, lub caij ntuj nag no yom, zaub nyuj no ntau es nyuj noj tsis tag ntawd na, ces koj ua lub caij ntawd, koj txiav lub caij ntawd los mas thiaj li na. Yog lub caij ntuj qhua lawm no ces nws tsis muaj zaub nyuj lawm ces koj tsis muaj zaub nyuj ua lawm. Ces ua ntej peb yuav ua cov zaub no mas peb yuav tsum ua ua ntej li ob peb hlis thaum yuav txog lub caij ntuj qhua na yom. Zoo tshaj plaws mas yog koj ua thaum lub 9 hlis na, lub 9 hlis has 10 hli ntawd yom. Es lub caij zaub tab tom laus tsawv ntawd na, yuav txog 30 ntawd na, cov zaub laus tsawv ntawd mas thiaj zoo ua na. Koj txhob muab cov zaub mos mos nim no li ib hlis los ib ob hlis ntawd, koj tsum muab cov zaub li ob hlis nce mus ntawd mas thiaj zoo ua na. Kom muaj kav nrog, muaj cov kav laus nrog mas thiaj zoo ua na. Ces yog thaum koj qhib li no lawm no ces koj tsum pub kom tag hnab no li os. Pub ob peb hnub ntawd kom tag hnab no li. Koj tsis zoo, koj qab muab khwb kaum cia zoo los yeej zoo yeej laib na, tab sis mas nws tsis kam ntev lawm, ces koj tsum tau pub kom tag li ob peb hnub ntawd na. Yog leej twg nyiam ua no los nim no phua pha tau kuv mam li neb nag vib thi ua na.